una mano arriba. solteros. ¡Solteros!
Con una mano arriba. Con una mano arriba, que se vea bonito. Y el que no levante la mano es porque no se bañó la noche de hoy. Con una mano arriba. Seguimos. ¡Qué bárbaro! ¡Y arriba Toluca! ¿Quién está orgulloso de ser de Toluca? Que levante su mano. El que esté orgulloso de ser de Toluca, grito a la cuenta de 3. 1, 2, 3. Vamos a hacer el terremoto más grande que se haya hecho en Santa María Zolotepec. Y vamos a desastroso aquí enfrente del escenario. Vamos a saltar primero a la derecha y luego a la izquierda, ¿ok? Primero derecha y luego izquierda. Los en medio, los de hasta allá atrás, todos parejitos. Primero derecha y luego izquierda, ¿ok? ¡Listo! ¡Prepárense!